أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kouma nou ti get ansam ladernie fwa, ser frer, ser, alhamdulillah, se parmi bann aksion ki parfwa li vinn dan namaz, li vinn andeor namaz, ki mwa mo kapav vinn pran li alalezer, ki ofe parfwa ena bann interdiksion. Kan nou pe dir interdiksion isi, bann interdiksion kote haram mem, pou nou pa fer bann aksion parey. Oubien, enn tipe mwins lour, se bann interdiksion ki amenn li lor, plito nou kit sa kalite kiksoz la dan namaz. Kifer? Parski li ena enn lefe lor nou namaz, konsernan nou rekonpans, lor nou konsantrasion, lor fason ki nou fer namaz, dapre sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn ansegn nou. Mo pa'nn pran li kont mwa. Me, san ki, letan mo aprann li, par lignorans, mo al trouve, be komie rekonpans mo'nn perdi atraver bann aksion parey. Nou koumanse, ser frer, ser, par nou dir, vir partou dan namaz. Vedir kan nou dir nou koumanse la pou azordi, aziste ar sa ki nou ti pran ladernie fwa, vir partou dan namaz. Ou kone, parfwa ariv enn moman kot pa zis mwa mo vire, me mo regar osi. Ladernie fwa, alhamdulillah, lor sa ki nou ti arete, se hadith kot Rasoul sallallahu alayhi wa sallam fer nou kone bann dimoun ki get lesiel, get lao kan zot fer swalat. Oubien kan nou ti get ansam, ena dimoun, lakoz Allah subhanahu wa ta'ala inn privilez li, inn donn li enn faver, li'nn gagn pou fer namaz divan Kaaba, li debout, li get Kaaba. Nou pe trouv li bon la, li. Me selman, ofet sa ler la, mo regar ti bizin dan plas ki mo fer sizda. Oubien dan enn lot fason, ena frer kapav, ena ser kapav fer namaz, li pe lir touzour la, li. Me selman so lizie pe fann partou. So lizie pe fann partou. Sa aksion la, sa aksion la, li'nn vinn kom enn interdiksion lor enn eksepsion. Lor ki eksepsion? Si demin ou pe fer swalat, ou pe fer namaz, kan ena lennmi anfas de ou, sa ki nou apel salat al-khawf, namaz de lafreyer. Sa lor san batay sa. Mo debout dan namaz, selman mo veye tansion lennmi atake. Me la mo pa lor san batay. Ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou? Dir nou ki Leprofet Yahya alayhi salam ti dir a so pep, "فإذا صليتم", kan zot fer swalat, "فلا تلتفتوا", pa vir zot. Nou tradir li literalman, direkteman, "فإن الله ينصب وجهه لوجه عبده في صلاته ما لم يلتفت." Li dir nou kan nou fer swalat, koumadir Allah subhanahu wa ta'ala devan nou la, devan nou. Tank sa dimoun la pa'nn bouz enn kout, kouma li bouze, Allah subhanahu wa ta'ala li devan li. Isi pe montre nou, pe explik nou, pe fer nou konpran, se pa Allah vinn devan nou, sakenn parmi nou. Me pe montre nou, vedir kan mo'nn debout dan swalat, dan ki leta despri mo bizin ete la. Mo devan Allah. Parey kouma sa hadith ki dir nou kan nou fer sijda, se plas pli pre ki nou ete avek Allah. Pourtan Allah subhanahu wa ta'ala, konbien distans li ete ar mwa? E mwa, olie mo mont lao, mo pe pli desann, mo pe met figir anba. Me malgre sa, lakonpreansion, se kwa? Se ki kan mo dan sijda, se mo pli pre avek Allah. Donk, sa ki pe montre mwa isi, se ki kan mo debout dan swalat, mo bizin dan sa leta despri la, wi, Allah subhanahu wa ta'ala devan mwa. Ziska kan? Ena enn kondision ladan. Ma lam yaltafit, osi lontan ki to pa vir to vizaz enn kote. Inn ariv twa enn kiksoz, pa to'nn tann enn tapaz, to'nn rod zet enn koudey, mo perdi sa. Mo perdi sa. Donk, vedir kan mo'nn koumans mo swalat, mo'nn koumans mo namaz, mo anfas avek Allah, wi, non? Mo anfas avek Allah. Mo anfas avek Allah subhanahu wa ta'ala, pa bizat, limem li Allah devan mwa, me selman se sa leta despri ki enn musalli, li rantre dan so namaz. Sinon namaz la, li net vini, li net fer, li ale. Non. Fodre ena bann privilez parey. Parey kouma dan namaz, nou koz avek Allah. Fodre mo resi rant dan sa leta despri la, ki mo pe koz avek Allah. Sinon mo vini, mo pou resite, mo pou ale. Parmi bann kiksoz ki atir nou apar dan sa hadith la, li dir nou, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir nou, le profet Yahya. Le profet Yahya, se kouzin de Maryam alayhi salam. Se kouzin de Maryam alayhi salam. Yahya, so ser, se Maryam alayhi salam so mama. Sorry, Zakariya, so papa, so ser se Maryam alayhi salam so mama. Sa profet la, parmi bann profet, ser frer ser, ki finn et tie. Zot pa finn fer boukou konsernan laprofesi. Kouma zot gagn revelasion, apre kelke tan, bann-la vini touy zot. Me sa ki atir nou ladan, se kwa? Li'nn dir a so pep konsernan swalat. Ki nou konpran par sa? Ser frer ser, swalat pa zis nou tousel ti pe ador Allah dan sa ibadat la. Se enn ibadat ki vinn depi avan. Se pou sa nou pou trouv Ibrahim alayhi salam, li dir, "Rabbi ij'alni muqima salat." O mo Rab, fer mwa vinn regilie dan swalat. Nou pou trouv Mousa alayhi salam, Allah subhanahu wa ta'ala, kan donn li larevelasion, li dir li, "Wa ana akhtartuka fastami' lima yuha," mo finn swazir twa, ekout sa ki mo ena pou dir twa, "Innani ana Allahu la ilaha illa ana." Sertennman, momem Allah, ki pena okenn ilah exsepte mwa. Answit, ki dir li? "Fa aqimis salata li dhikri." Etablir namaz pou to mazinn mwa. Donk, tou bann profet ki'nn vinn avan, zot bann pep ti pe fer namaz. Privilez ki nou, nou'nn gagne dan namaz, par exanp, later net inn vinn enn masjid pou nou. Kot nou ete, nou fer namaz. Sa bann-la pa'nn gagne. Privilez ki nou'nn gagne, se tayamoum. Bann-la ti oblize fer wazou zot. Privilez ki nou'nn gagne, se namaz Isha. Namaz Isha, okenn pep pa'nn fer avan nou. Zis Umma Muhammad, sallallahu alayhi wa sallam, ki ena namaz Isha. Donk sa se bann privilez apar ki nou gagne. Me sinon, le ibadat de swalat, de namaz, ser frer ser, mem bann ki avan nou, zot ti pe fer li. Nou kontigne par nou dir, Abu Hurairah radiyallahu anhu dir, mo kamarad intim. Kisannla sa? Se Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, li dir, mo kamarad intim finn anpes mwa beke kouma kok, fer iqa. Iqa, parey kouma iqa lisien, e vire kouma renar, vedir enn personn li vire dan swalat, konsernan so regar. Nou pran li an premie. Wa nahani an naqrati ka naqrati dik. Dik, poul kok. An naqra, se kwa? Se beke. Ki interdiksion ki'nn vini la? Se sa bann ki fer namaz vit la. Allahu Akbar, sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar, subhanallah. Allahu Akbar, Allahu Akbar, subhanallah. Ou get sa vites ki li fer so roukou, so sijda la? Sa, interdi sa. Deziem aster, iqa. Iqa se kwa? Se ofet, ou'nn get enn lisien kouma li asize, frer. Vizion enn lisien kan li asize, sirtou kan li'nn asiz lor so lahans, li'nn pran so de lapat, li'nn koste li bien avek so lekor kouma la. Kan nou fer sijda, nou lekor pa gagn drwa bese, ki li vinn avek nou, avek nou lipie kan nou dan sijda. Lekor la bizin detase enn tigit. Nou fer li. sijda. E trwaziem, sa ki avek nou, sorry, get anba, nou'nn ekrir li, iqran lisien, se ki enn personn kol so de lazanm avek so lapwatrinn. Vedir li ramas li net. E li asiz lor so lahans e so de pla lipie. Nou kontigne, ser frer, ser, apartir de la, nou vinn avek sa ki konsern nou. Se kan Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Waltifatu kaltifatu thaghlab." Al-thaghlab vedir renar. Ou get enn renar kan li, kouma li gete? Enn renar, se pa enn sniper, ha. Enn sniper, li kapav res 3 zerdtan kouma li. Li pa bouz ditou. Non, li pa enn sniper, li. Enn renar, li, on dire li res lor so gard, li. Li pou res vire mem la, li. So latet pa kapav res an plas. Ena frer fer sa dan namaz. Ena frer fer sa dan namaz. Ki li swa faraz oubien sunna, ser frer, ser. Donk, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, kan nou get hadith la, par ki inn koumanse, li'nn dir, "Wa nahani", e inn anpes mwa. Lefe ki se enn interdiksion finn vinn dan sa fason la, donk se bann kiksoz ki pou afekte mo namaz. Ser frer, ser, kan mo get zis lor sa bout ki nou'nn ekrir lao la, mo trouv mwa konserne enn tigit ladan la. Ou kone kifer? Parski mo dir ou fransman, pou mo gagn plis konsantrasion, ferm lizie mwa. Boukou dimoun dir, ah, pou mo gagn plis konsantrasion, mo ferm lizie. Kifer? Parski mo ena tandans, kan mo ferm mo lizie, vedir mo pou bliye tou. Dan nou din, nou aprann li koum swi. Si sete enn aksion permet dan din, premie dimoun ti pou fer sa, kisannla? Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Samem tou. Nou aprann li koumsa. Si sete enn bonn aksion, sirtou dan kote ibada, plis ankor dan namaz, si sa ti bon, premie dimoun ti pou met li an pratik, kisannla? Se Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ser frer, ser, Rasoul sallallahu alayhi wa sallam pa'nn fer li. Se pou sa ki Ibn Qayyim rahimahullah, nou trouv tou bann savan, zot vinn dan sa fason la, li dir, li pa ti dan Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, so fason de fer pou ferm so lizie dan swalat. Zame Leprofet inn ferm lizie dan namaz. Zame Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn ferm lizie dan namaz. Si azordi, mwa, mo pe trouv ki mo gagn plis konsantrasion kan mo ferm lizie, et sir, si mo swiv sa ki Leprofet inn ansegn mwa, mo pou gagn ankor plis alors. Mo pou gagn ankor plis. Pa ve dir ou pa pe gagn konsantrasion la, hein? Non, kapav vreman, ou pe gagn li. Me selman si ou res li devlop sa ouver lizie la, eksepte ki ou pou trouv li vinn dan sa fason la. Se pou sa ki mem bann savan dan Larabi, zot dir ou, kan ta ferm lizie dan swalat, li pa mashro, vedir li pa enn kiksoz ki ena dan din, okontrer li makrouh. Makrouh se kwa? Makrouh se parmi bann kiksoz ki detestab. Se parmi bann kiksoz, ser frer, ser, ki detestab, se kwa? Se kan enn dimoun, li debout dan swalat, olie de li get kot li fer sijda, li ferm so lizie. Plis ankor, sa aksion la pou vinn kan nou fer namaz dan aswar. Kan nou fer namaz dan aswar, plis ankor li vini. Be la, ou kone, alariger kot sa li kapav amenn nou, li kapav amenn nou par ferm lizie dan nwar, ou kapav pran enn lot deviasion. Ki ou al devlop sa pou fer ibadat Allah, ou bizin ferm lizie vinn dan nwar. Sa li bien lwin, ki Allah protez nou, me selman dan nou swalat, ser frer, et sir, Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, zame inn ferm so lizie dan namaz. Parmi bann aksion ki interdi ankor, kouma nou dir, se pa interdiksion lakoz, on dire, non, tou bann kiksoz ki nou fer, non, se bann interdiksion ki pa pou, nou evit li pou pa afekte nou swalat. Ena ladan kapav dan nou pei nou trouv li, ena ladan kapav demin nou vwayaze, nou temwagn li. Se kwa? Se enn dimoun ki debout dan swalat, so de lame res large, li pa atas so lame. So de lame res large. Kone, alhamdulillah, nou dan nou pratik, nou pa'nn trouv li, vedir dan nou kiltir, me demin, inshallah, kan ou pou vwayaze, mem ou al fer enn oumra, enn hajj, ou pou trouv dimoun fer namaz lame large. Sa kot sa li'nn vini, sirtou ou pou gagn bann pei afrikin ki koz arab. Lezip, Marok, Tinizi, Lalzeri. Kifer sa bann pei la konserne avek sa? Parski 90% parmi zot swiv mazhab Imam Malik. Lefe ki zot swiv mazhab Imam Malik rahimahullah, ti ariv enn etap dan Imam Malik so lavi, kot enn zour li ti larg so lame kan li ti fer namaz. Parski ti ariv li enn etap, ti ariv li enn parmi bann moman. Me zot, sitan zot swiv mazhab la avegleman, zot fer sa vinn sunna la, zot fer sa vinn dan namaz, ki ziska azordi, enn Marokin sirtou, kan li pou debout dan swalat, Allahu Akbar, Subhanakallahumma. So de lame res anba. So de lame res anba. Kouma nou kone, ser frer, ser, kan nou get parol Abu Hurairah radiyallahu anhu kot li dir, عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه نهى أن يصلي الرجل مختصرا. Le Profet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes ki enn personn fer swalat an pozan so de lame lor so de kote. Mukhtasir vedir li larg so lame koumsa la, li debout, li fer namaz. Inn anpese sa. De la ou al trouv, ser frer, ser, kan enn dimoun li swiv enn mazhab, nou dir bien avegleman. Kan nou pe dir avegleman, vedir mem nou montre li sa hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Si ou montre sa enn Marokin ki larg lame la, ki li pou dir ou? Li pou pran hadith Profet oubien li pou swiv so mazhab? Tou sa problem la kot vini aster? Ou dir li, be isi se parol le Profet sallallahu alayhi wa sallam, hadith ki trouv dan Sahih Muslim. Li dir ou non, mo imam inn fer koumsa. Be nou bizin swiv kisannla? Se pou sela nou trouv Imam Abu Daoud, rahimahullah, li dir, يعني يضع يده على خاصرته. Li dir, li poz, setadir li poz so lame lor so de flan. Sa se parmi bann aksion, ser frer, ser, kouma nou dir, ki li interdi. Wi, si enn dimoun, demin inn ariv li, sipa enn lame, Allah kone ki'nn ariv li, li'nn larg so lame, li'nn poz enn sel lame, sa se enn lot kiksoz. Me pran li dan lapratik pou fer swalat, gard de lame de kote, li interdi. Sela, nou dir bien, sela enn parmi, enn parmi. Nou dir li, nou pe aprann li enn sel fwa. Sirtou ou trouv sertin bann, sa ki nou dir bann Arab, zot fer li. Kan leve depi dan roukou, ki zot fer? Zot reatas lame. Mem dan Moris, ena bann frer ki fer li. Be kot zot gagn sa? Zot pa'nn invante, zot. Zot pa'nn invante. Me selman lefe ki nou pran sa hadith la, nou get hadith ki koz lor qiyam. Qiyam ki vedir debout. Li dir ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dan qiyam, touletan so lame ti atase. Be kan leve depi roukou, sa postir la, kouma nou apel li? Qiyam. Wi, ou pou lir Rabbana wa lakal hamd, me postir la, kouma apel li? Nou pran enn lot lexanp. Kan ou lir Attahiyat, nou lir Daroud Ibrahim, kouma nou apel sa postir la? Tashahhud. Ant de sizda, kouma nou apel sa postir la? Tashahhud. Tou de mem nom. Me enn la, li vinn ant de sizda, lot la, li vinn swa apre deziem oubien apre trwaziem pou Maghrib, swa apre katriem rakat. Postir la apel li parey, wi, non? Donk, pou enn kikenn ki'nn konpran, dan qiyam, pe dir ninport ki qiyam, atas lame, kouma li lev depi roukou, ki li pou fer? Li'nn konpran li koumsa. Ena problem la? Pena problem la. Si enn kikenn inn konpran qiyam, se kan nou lir Sourat al-Fatiha avek enn lot soura. Kan leve depi roukou, apel li qiyam, me selman pa sa qiyam ki bizin atas lame la, li pou larg so lame. Ena hadith ki dir nou, apre ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn leve depi roukou, li finn larg so lame, eski ena problem lor sannla? Lor sannla osi pena problem. Ant le de, lakel ki meyer? Pena okenn meyer oubien okenn problem, exsepte li vinn lor konpreansion de bann savan, le de aksion li permet. Le de aksion li permet. Pena enn pli bon ki so kamarad, exsepte ki li vinn, nou dir bien, ser frer, ser, lor konpreansion de bann savan, eski atas lame. Kanta isi, li pa parey. Isi, li pa parey. Isi, pena konpreansion. Isi, li vinn kwa? Li vinn parol de Profet sallallahu alayhi wa sallam direkteman, ki kan nou fer namaz, nou de lame pa gagn drwa lor nou kote. Parey koumsa mem, kifer aster inn interdi nou sa? Kifer? Ou kone, parfwa, nou dir li, pa neseserman kan ena enn interdiksion dan enn ibada, oblize ou konn larezon. Pa neseserman. Parski nou, nou la pou swiv, pou soumet a saki Allah ek so Profet inn dir nou. Si inn arive nou'nn kone, alhamdulillah. Si inn fer nou kone aster, parski ena bann lezot ki fer koumsa, zis pou met plis lanfaz lor sa interdiksion. Nou redir. Nou form parti dan enn din ki apel Lislam. Al-Islam ki vedir, Al-Islam vedir lasoumision. Istaslama yastaslimu. Donk, kan inn dir mwa, Alex, so profet inn dir sa, sami'na wa ata'na. Ena kit rezon? Non, pena. Pa fer nanye, kan pena rezon, mo pou ekoute mwa. Non, ena enn rezon. Ale dir mwa touzour, mwa pran li enn tigit. Mo konn rezon la. Inn dir mwa rezon la, aster dir mwa rezon la, lakoz ena to lennmi ki fer koumsa. An, dan inn dir mwa rezon la, inn met presizion dan rezon la aster. Ou krwar tousala vinn par azar, oubien pe rod fer mwa konpran ki kalite to pou bizin res pli lwin avek li. Enn, kan nou get Aisha radiyallahu anha, kan li ti anpes enn mousalli met so lame lor so flan pandan dan swalat, parey kouma bann Zwif. Parey kouma bann Zwif. Ser frer, raporte par Ziyad Al-Hanafi, li dir, mo finn fer swalat akote Ibn Umar radiyallahu anh, mo ti poz mo lame lor mo flan. Kan Ibn Umar radiyallahu anh finn terminn so swalat, li finn dir mwa, sa se debout dan form lakrwa dan swalat, e Leprofet sallallahu alayhi wa sallam ti pe anpes sa. Get sa de pep la kouma vinn ansam aster. Lao, inn dir kouma bann Zwif, anba, inn dir kouma lakrwa. Ki bann ki swiv lakrwa? Get Ahlul Kitab kote. Se pou sa, si dan interdiksion la, inn amenn presizion, kone la li pli grav alor. Ou bizin, be kan inn met so de lame la, kouma li kapav vinn enn lakrwa? Lefe ki to detas li, to pa atas li, to lekor nepli drwat, ena de kiksoz ki'nn sorti. Lakrwa, se pa neseserman li sorti drwat orizontalman, mem santimet, non. Lefe ki to lekor li la, e ena de bout ki sorti la, zot pa repliye. Zot res andeor, to'nn fer kouma enn lakrwa, sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpes sa, e Aisha radiyallahu anha, li'nn presiz linterdiksion se kwa? Par li dir, pa fer parey swalat, parey kouma bann Zwif fer. Atansion, bann Zwif pa ti pe fer namaz zot. Me kot sa zot debout koumsa? Ser frer, ser ser, se kan zot debout devan mir de lamantasion, ki trouv dan Izrael, dan Zerizalem, kan zot debout, swa zot trap Tawrat, swa zot vini, zot bouze divan montagn, divan miray la. Zame enn Zwif pou atas so lame, touletan li pou les so lame large e li pou bouz li. Donk sa se zot lak dadorasion. E nou, nou din inn ansegn nou, fer parey kouma zot oubien pa fer parey kouma zot. Se pou pa fer parey kouma zot, se pou sa ki ena bann savan interdi nou, kan nou pe lir Koran, kone parfwa, ena hafiz koumsa, kan li pe refize, Hamim, tanzilul kitab minar rahmanir rahim. Li pe lir la, li, minal azizil hakim, li pe lir la, li. Me selman anmemtan ki pe ariv so lekor. So lekor pe ale. Konbien fwa nou fer sa? Ser frer, se bann Zwif ki fer sa. Se parmi bann aksion ki nou oblize tini. Mo seye, mo rod li, mo dir, oh, lekor la ale. Non, pena lekor la ale la. Kan mo kone Zwif fer sa, gete si pa ou pou ligot ou, kan ou pou lir aster. Me selman zis lakoz mo kone bann la, kan zot lir zot liv, zot bouze, et sir, ser frer, ser, ena parol de bann savan ki fer nou kone ki bann Zwif, kan zot lir zot liv, zot bouze, san konte ki kan nou get, nou trouv zot devan mir de lamantasion, exsepte ki nou trouv zot amenn sa aksion de bouze la. Ok. Nou kontign, ser frer. Sa se bann kiksoz ki dan lapratik, me selman nou explik li, se lir roukou dan sijda, sorry, lir Koran dan roukou oubien dan sijda. Se lir Koran dan roukou oubien dan sijda. Ou kone, letan nou get lektir Koran, nou kone se parol Allah. Ou panse, be, parol Allah dan enn ibada, wi, me selman ena so plas. Ena so plas. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, dan sa ibada ki apel roukou la, li dir, "Ala wa inni nuhitu an aqra al-Qur'ana raki'an aw sajida." Sa stil ki li'nn amenn li, "Ala wa inni, ala wa inni nuhitu." Li koumans par interdiksion la mem avan. Nou tradir li, on dire mo finn et anpese. On dire sa nou pe koze la. Me selman dan so term arab, ala, on dire li atir ou latansion avan. Ala wa inni nuhitu. Li finn amenn li nuhitu. Li majhoul. Majhoul ki vedir, vedir li pa'nn site kisannla ki finn interdir li sa. Zis pou ou konpran, parey kouma nou dir, kutiba alaykumus siyam. Nou pa dir kataballah, nou dir kutiba. Kifer? Nou pa sit le size. Nou pa sit le size pou dimoun la, dimoun, ou dire letan li dir, kisannla ki'nn fer sa? Li kone Allah. Me selman sa moman la, kan sa redevlop dan li, kisannla, sa amenn plis lanfaz lor sa aksion ki pe dir twa pa fer la alor. Inni nuhitu an aqra al-Qur'an raki'an aw sajida. Finn interdi mwa pou lir Qur'an, ki li swa dan roukou oubien dan sijda. Kifer nou amenn sa ankor, ser frer? Enn, se pa enn interdiksion. Deziem, enn frer kapav dir, enn ser kapav dir, be ou kone, dan sijda mo fer doua, par exanp, mo lir bann Rabbana ki ena. Rabbana atina fid dunya hasana, se enn ayat Qur'an dan Souratul Baqara. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana, se enn ayat Qur'an ki trouv dan Soura Al Imran, ena komie koumsa. Rabbana hab lana min azwajina, se enn ayat Qur'an ki trouv dan Soura Furqan. Ou lir li pa antan ki enn ayat Qur'an, ou lir li antan ki enn doua. Si ou lir li antan ki enn ayat Qur'an, ou fer, ou pa gagn drwa lir ayat Qur'an dan sijda. Dan sijda, nou lir sa bann doua la ki trouv dan Qur'an, sipa enn profet inn lir li, Rabbi awzi'ni an ashkura ni'mataka allati an'amta alayya, se doua ki Suleyman alayhis salam finn fer dan Soura Naml, me selman mo pe lir li pa antan ki sa ayat Qur'an la, mo pe lir li antan ki enn doua, sinon, ser frer, se si Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn et interdi pou lir Qur'an dan roukou, dan sijda, ki mo pou kapav fer mwa aster? Kot mo ete mwa? Kan nou vinn dan roukou, ser frer, enn kikenn pou dir koumsa, be dan roukou ki nou fer? Zis Subhana Rabbiyal Azim? Wi, zis Subhana Rabbiyal Azim. Se pou sa ayat Qur'an ki trouv dan Soura 56, Soura Al-Waqi'a, kan Allah subhanahu wa ta'ala dir, "Fasabbih bismi rabbikal azim", Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir, "Ij'aluha fi ruku'ikum", fer sa vinn dan zot roukou. Se dan nou roukou ki nou bizin fer ta'zim Allah. Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim, Subhana Rabbiyal Azim. Ou kone nou pe fer qiyam dan Ramadan, imam fer enn long roukou, ou kontign avek Subhana Rabbiyal Azim. Ou pa pou kapav lir okenn ayat Qur'an. Se pou sa ki Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu li dir, anna Rasoul sallallahu alayhi wa sallam naha, li sit kelke, e ladan li dir, anil qira'atil Qur'an fir ruku'. E li finn anpes pou lir Qur'an dan roukou. E kouma nou finn dir dan sijda, ser frer, ser, sa ki nou lir kom doua, nou lir li antan ki doua, e non pa avek lintansion ki se enn ayat Qur'an. Kouma nou finn explike kelke minit, alhamdulillah, de sela, nou poz nou avanbra anba dan sijda. Nou poz nou avanbra anba dan sijda. Sa se parmi bann aksion ki, alhamdulillah, mem nou bann frer avan, a tou letan finn atir nou latansion, malgre sa, li ankor flagran dan nou sosiete. Malgre sa, li ankor flagran dan nou sosiete, se sa dimoun ki poz so de lame, kouma Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir, fer sijda bien e ki personn parmi zot pa poz so de avanbra anba kouma lisien poz so lapat. Kone kan lisien pou, li pa poz sa kouma devan, apre li poz so latet ant. Get konparezon ki'nn amene. Zis pou mo konpran ki sa aksion poz avanbra la, ser frer, ser, se parmi bann gran aksion de linterdiksion ki vini dan namaz. Parmi bann kiksoz ki, kouma nou dir, alhamdulillah, mem avan nou finn pase lor la, me fode pa nou pran li alalezer. Se kwa? Nou les dimoun pas devan nou pandan ki nou dan salat. Kone, me la ariv enn sitiasion aster. Si mo pe fer sounna, mwa, mo debout kot mo anvi. La, mo met bann lezot dan difikilte. Non, mo al gagn tar, mo pe ranplas namaz. Be si mo pe ranplas namaz laba, tou inn bloke lakoz mwa. Net koste devan. Net koste devan, pena nanye. Samem ki dan din nou apel dir pran enn soutra. Enn soutra se kwa? Se enn plas ki ou met devan ou. Nou'nn fer sa, alhamdulillah, dan nou lintrodiksion. Li pa pli o ki enn lasel chamel, li kapav enn baton ou met devan ou, oubien ledo enn frer, oubien si ou koste, ou koste devan pou ki ant ou ek ou soutra, personn pa pas la. Ser frer, ser, se pa enn aksion osi sinp. Kifer? Parski enn madam pas devan mwa, mo namaz kase. Enn misie pas devan mwa, li pran lamwatie rekonpans dan mo namaz, li ale. Deziem misie ki pase, ki arive? Mo zame pou bizin kontign namaz la, wi, non? Zis pou mo konpran so gravite. Enn misie pas devan mwa dan namaz, lamwatie mo rekonpans ale. Deza dan 100 mo pe gagn 10, 9 la. La, si li pran 4.5 ladan. Deziem misie ki pase, ki arive? Zis aksion ki mo'nn fer aster. Zis aksion ki mo'nn fer. Donk, se pou sa ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam dir nou, selwi ki pe fer namaz, kan kikenn parmi zot pe fer swalat, ki li pa les personn pas devan li e ki li repous li tan ki li kapav. Si li persiste, konbat li, parski se enn shaytan ki avek li. Sa dimoun la, pourtan, li fek fini fer namaz. Sa dimoun ki pe fer namaz la, pourtan, dan din, dir nou, nou bizin ena konsantrasion. Me selman pe dir nou repous li. Ki pli grav alor? Ki pli inportan dan sa moman la? Se konsantrasion la oubien pa les dimoun la pas devan mwa? Se pa les dimoun la pas devan mwa. Si mo, mwa, pou mwa, si mo reflesi la, mo ti pou dir, non, plito mo kontign konsantre, mo ferm mo lizie, mo les li pase. Pa fer sa. Mo ti pou ferm mo lizie, mo les li pase, li pa ti pou kas mo konsantrasion. Pa krwar sa. Parski li pe pas ant mwa ek Allah. Mo pou kapav les twa pase? Pena personn ki pou oule sa realize exsepte shaytan. Donk, mo oblize blok twa. To persiste, mo pou bizin lager avek twa. Se pou sa ki mwa nou pe redir li, ser frer, ser, si demin mo dan masjid, ena bann frer pe gagn difikilte pou pase, mo net koste, oubien enn frer net pran enn sez, met devan sa bay ki pe fer namaz la, nou pas devan sez la, nou ale. Nou pas devan sez la, nou ale. Se sa mem ki apel regleman soutra. Zot pou gagn sa, alhamdulillah, dan nou leson ki nou finn fer kom introdiksion. Parey koumsa mem, ser frer, kas swalat bazan lor dout. Nou pa gagn drwa fer sa. Kas swalat bazan lor dout. E ou dir, be ki dout la? Ou kone, kapav sipa dimoun la, kapav kote maladi, oubien lor manze, oubien ninport kwa, li santi, on dirait, enn gaz. Li pa pe kone sipa linn pas gaz oubien non, me selman linn santi enn deklik dan so vant. Linn santi. Ser frer, ser, pa kas ou namaz akoz sa. Pa kas ou namaz akoz sa. Non, do plito ou sir. Manti sa. Ou pe sir, ou pe fer shaytan plezir. Sannla ki pli sir. Parski Muhammad sallallahu alayhi wa sallam finn dir nou, si kikenn parmi zot dan swalat e li resanti enn mouvman dan so anis, e li gagn difikilte pou kone eski so wazou inn kase oubien non, alor ki li pa kas so swalat, li al ziska ki li tann enn son oubien li santi enn loder. Rasoul sallallahu alayhi wa sallam finn met li kler. Ou'nn santi arive sa, hein? Sorry bann frer, pe bizin explik li. Pena okenn laont dan din. Parfwa, alaryer, nou santi enn kiksoz, on dirait, inn redi, nou pa pe mem kone. To krwar mo'nn pas ler la oubien non? Tank to pa santi enn loder, tank to pa tann okenn son, pa kas to namaz. Pa kas to namaz. Ki inn redi, ledo inn redi, oubien to pe santi lavenn inn redi, sa la pa enn problem sa. Kontign to namaz. Parski pena personn apar shaytan ki pe oule to kas sa namaz la, to ale la. Se pou sa ki Rasoul sallallahu alayhi wa sallam met sa de la. Sa, se ki de kestion ki linn mete? Son oubien loder? Son se par zorey. Se enn sans sa, wi, non? Loder, se mo nene. Se enn sans sa, wi, non? Tank pa ariv enn sertitid par enn ant sa de sans la, pa kas ou namaz. Kifer? Parski mo dout, se pa enn sans sa. Mo pe doute la, mwa. To krwar mo namaz inn kase, mo panse inn kase. Sa se pa enn sans sa. Enn sans se nou lizie, nou nene, nou zorey, nou labous, nou feeling, sa ki apel bann sans. Fodre sa bann la fer nou kone, wi, to wazou inn kase. Lerla ki wazou la inn kase. Me, avek lespri, par dout, ser frer, ser, ou wazou pa'nn kase, bazan lor parol Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, osi lontan ki ou pa tann enn son, oubien ou pa gagn okenn loder. Inn arive, ou'nn santi enn ti douler alaryer, tousala, tousala pa ve dir ki ou wazou inn kase. Parmi bann aksion kontanporin, me selman kontanporin, lor sa ki nou trouve souvan, pa kontanporin dan din, pe konsantre la, li. Li pe apresie imam so lektir. Wi? Ti kapav donn li enn baret tou dan namaz la. Konbien koumsa? Nou pe riye, konbien koumsa? Letan ou get li dan namaz, ki pe fer? Ar lame la oubien avek mont la, sa? Ser frer, ser, Abdullah ibn Mas'ud radiyallahu anhu dir nou, res kalm e get bien ki mo linn servi, iskunu, vedir res imobil, pa bouze dan swalat. Res imobil, kalm, pa bouze dan to swalat. Si pe dir nou dan swalat, kan lame la inn vinn la, pa bouz ditou. Me kouma to kapav permet sa bann aksion la aster twa? Pou kote fi, kote madam, ou kone kot li vini, li vini avek mo hijab. Eski li fer triyang par deryer? Wi. Kan li leve depi sijda, li ploye. Wi, bon la. Non, lot la inn depase enn tigit. Dan namaz ki nou pe gagn letan get tousala la. Dan namaz ki nou pe gagn letan get tousala. Kouma Mujahid, enn parmi bann tabi'in, li dir, kan Ibn Zubair ti pe debout dan swalat, li ti kouma enn dibwa, sitan li ti ena khushu, imilite, sitan li ti pe konsantre, li ti kouma dir enn dibwa, li pa bouz ditou. Li pa bouz ditou. Sa pou montre nou tou sa bann aksion ki nou amene apar la nou. Dres lamans, dres mont, reatas mont, tou sa bann kiksoz. To kouma resi met portab lor silans la. Tousala, ser frer, se zis bann trik depi Shaitan, zis pou ki nou amenn bann interdiksion dan nou swalat. E dernie sa ki avek nou pou azordi, se sa, sa boukou nou tande. Ena fer li kareman, kareman. Kone ena frer kapav kan pe leve, swadizan li pa ti kone la, gete li krak ledwa la, hein. Allahu Akbar. Ena li dan namaz mem la. Imam pe lir long. Li krak ledwa. Premie nou dir, wi, sa se enn parol, krak ledwa tasbih shaitan. Non, non. Sa, ou pa kone kot li sorti. Krak ledwa, tasbih shaitan. Me selman sa aksion la, ser frer, dan namaz, pena so plas. Raporte par Shu'ba, li dir, mo ti fer swalat akote Ibn Abbas, radiyallahu anhu. Ibn Abbas, se kisannla? Kouzin Leprofet sallallahu alayhi wa sallam. Al-Abbas, so garson, tchatcha Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, parmi so bann tchatcha ki'nn aksepte Lislam, se Al-Abbas, e ladan so garson Ibn Abbas, li dir, sa sahaba la dir, mo finn fer namaz akote avek li e mo finn krak mo bann ledwa. Kouma swalat fini, li dir li, ki to perdi to mama? Nou aret la mem. Ou kone, nou pa pe dir ki azordi nou pa konn valer nou mama, papa, hein, lwin de la. Nou pe koz konsernan langaz arab kan zot donn linportans enn kiksoz. Kouma zot dir li? Zot dir bi abi wa ummi, par mo mama, par mo papa. Se pa enn serman sa. Bi abi wa ummi, par mo mama, par mo papa. Non. Me pou montre linportans sa kiksoz ki mo pe dir la. Enn lexanp. Kan Muadh ibn Jabal radiyallahu anhu vinn avek Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li dir li koumsa, ya Rasulallah, montre mwa bann bonn aksion. Rasul sallallahu alayhi wa sallam koumans detay li, namaz, jihad, Lislam, se kwa. Li vini, li explik li bann ibadat. Me avan li ale, Rasul sallallahu alayhi wa sallam dir li, o Muadh, eski mo pa explik twa ki kiksoz kapav detrir tou sa bonn aksion ki to'nn fer la? Muadh ki dir li, bi abi wa ummi. Non, sorry. Premie kout li dir li wi. Ansegn mwa. Rasul sallallahu alayhi wa sallam tir so lalang, fer koumsa li, amsik alayka hadha. Tini to lalang bien. Li get Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, dir li, bi abi wa ummi ya Rasulallah. Eski lakoz nou lalang nou pou rant dan lanfer? Get par ki li koumans sa. Par mo mama ek par mo papa, o Mesaze d'Allah. Eski lakoz nou lalang nou pou rant dan lanfer? De la ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam explik li kouma. Me selman, li sitan li'nn soke pou li rod explikasion de sa kiksoz la an metan linportans ladan. Ki li'nn servi? So mama, so papa. Sa se bann kiksoz ki vini dan langaz arab. Pou bann Arab, zot langaz parlan. Zot bann langaz parlan. Se pa serman la. E mem Leprofet sallallahu alayhi wa sallam, li osi dan sertin hadith inn servi sa. So bann konpagnon inn servi sa avek li, li'nn rekonet li, parski ki fer, se kiksoz ki vini dan langaz sa. Nou pran dernie lexanp, parey kouma Arab. Kouma li koz ar ou, demin to vini, e wi, wallahi mo vini demin, wallahi demin. To pou al manze, wallahi mo pou al manze. To ki sa, wallahi? Ki fer? Parski sa dan zot sa. Si demin to vinn fer sa Moris, bann la ki'nn ariv twa, ba, to gagn kou soley dan lonbraz. Parski sa pa dan to kiltir sa. Li dan kiltir arab, kouma li pe koze koumsa, wallahi, wallah, tou koze li dir wallahi li. Sa ki Allah subhanahu wa ta'ala dir, la yuakhidhukumullahu bil-laghwi fi aymanikum. Allah subhanahu wa ta'ala pa pou pran zot kont pou bann serman ki zot fer initilman, parski zot bann Arab, zot zis pronons serman zot. Sa ki Allah pe dir nou. Donk sa se enn kestion ki form parti dan kiltir arab. Donk sa li pa rant lalwa din. Parey kouma kan enn kikenn pe dir ou, bi abi wa ummi, par mo mama, par mo papa, se dan zot kiltir zot dir sa. Donk Ibn Abbas radiyallahu anhu, pou montre li gravite sa aksion la ki li dir li, ki to perdi to mama. Li pa'nn insilte li, pa'nn nanye la. Ki li'nn montre li la? Gravite sa aksion la. To krak to ledwa pandan ki to fer swalat. Sa fraz la la, si li ti zis fer sa, ser frer, kote arab, kote langaz arab, get bien kouma li dir li. Qala la umma lak, ki to pena mama. La umma lak. Abe, enn kikenn dir mwa, be, kouma li'nn dir sa? Reget par lord Allah ki nou fek explike kelke minit de sela. Si li pena mama, kouma li pou met linportans dan so koze kan li bizin dir par mo mama, mo papa? Mo dir, be, to pena mama, twa. An dot mo, pe rod dir li, to pa pou kapav remontre ankor linportans de to bann parol, parski to'nn fini perdi mama, twa. Malgre ki kan li'nn perdi mama, fode li ti ena enn mama pou li vinn lor later. Me pe rod montre to pou nepli kapav servi sa parol la aster, parski to'nn krak ledwa dan namaz. An dot mo, ki kalite enn dimoun so parol pa pou ena valer si li kontign krak ledwa dan namaz? Ki kalite li pa bon sa? Donk, letan nou get parol Ibn Abbas radiyallahu anhu, ser frer, kouma nou dir, azordi, sipa mo pe leve depi sizda, ou trouv mwa net krak enn kout, oubien kouma mo pe enn kout, net peze, pa kone ki li gagne, pa fer sa bann kiksoz la. Aster pa zis ledwa, ena krak likou tou zot. Ser frer, se pa dan namaz ki fer sa, parski se parmi bann aksion ki bien grav. E inshallah, lot semenn nou kontigne. Wa sallallahu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.